Dimapur te auto tu ekta sobse bishi public transport ase. Hoile bi auto fare tu khushi khushi mangia nimite public khan bishi complain kure. Itia tak auto fare tu ekta rate te fix kuri di kena auto driver khan follow kura bishi komti ase. Ahibi ground report sabo reporter Adona Lode. Apni khan auto te bohina auto fare opor auto driver logote ekbar bi muk laga nai koile apni Dimapur te nai. Aro etu opor te auto driver khan traffic jam hua nimite extra charge lua nai koile tai bi Dimapur te auto driver nohoi. Yate Dimapur te auto driver auto fare opor complain bishi ahi ase aro ekta fixed rate nathaka nimite Dimapur te specially auto te enika jaina alag alag rate, extra rate bana laga ekta bishi ekta complain ase. Aji Dimapur te moikhan Hornbill TV hoile bi yate Dimapur taxi stand kiman ase tate jaina public la opinion bi lobo aro kile Regional Transport Authority nohoile bi concerned authorities khan etu Dimapur te auto laga fare bi fix kurina napa, itia tak fix kurina thaka nai. Aro auto driver khan kile auto fare hoile bi khushi khushi loina takhan loi ja ase, etu ekta concern ase. Especially students khan hoile bi takhan enika auto te jaina thaka tu bishi bhag auto drivers khan tu manu laga face saina auto fare tu charge kure. Etu ase Dimapur te auto driver khan laga progress report. Pandemic time te Regional Transport Authority, concerned authorities hoile bi takhan etu rate tu fix kuri dise. Hoile bi etu piche te itia yate Dimapur te auto drivers khan khushi khushi etu auto fare hoile bi etu town trip hoile bi khushi khushi chulai na itia jai ase. Aro ekta sobse dangor concern tu Dimapur te 7 baji opor, 7 baji piche te hoise koile rati, alop rati hoise koile auto fare hoile bi double, triple mangi kena itia yate Dimapur te auto tu chulai ase. Ahibi public khan laga hoile bi takhan ki koi aro auto drivers khan hoile bi kiman charge kuri kena town trip hoile bi etu kiman charge kuri ase etu moikhan ground reality sabo. Acha, itia moikhan yate bus station te aina ase aro yate kunba passengers khan bi itia namina ase. Etu auto fare laga bi moikhan hudibole mon ase. Aap log kahan se aaya abhi tak, abhi? Batacharali se. Batacharali se. Kitna liya? 50 liya. 50. Yahan se Dhobinala jayega to kitna lega? अभी 90 लगा के रखा है ना, कमती होने से 100 चाहिए, नहीं तो 90 नहीं होने से 50 रुपया भी, 60 रुपया भी ठीक है। तो अभी नो एंट्री के नाम से अभी यहाँ flyover, rail gate flyover से धोबीनाला जाने के लिए 100 रुपीज़ लेगा। हाँ, 150 भी लेता है तो, लेकिन बहुत लफड़ा है ना, बहुत घुमा के जाना पड़ता है। वन वे ही चाहिए आप लोग को। थोड़ा घूमेगा तो वो तो एक्स्ट्रा ले लेगा। हाँ, ले लेता है तो क्या करेगा, जाम भी होता है। 100 रुपया पेट्रोल लाता है, 10 रुपया मोबिल काट देता है, 110 रुपया पड़ता है, तो महंगा पड़ता है। Yate NST station te itia tai punchi na ase, to apni ke bi ene hudibole mon ase, apni kote pra ahi kena yate kuntu jaga pra ahise apni? Ami Pata Junction pra ete NST station te ahia tu 100 lobo koise. To, oh, sorry ase to. Koisile, "Nai, rasta bishi ghurai kena jabo, 100 lobo," koi thakise. Hoile bi 60 kuribi de koi na ahi kena aro jaga pongja piche te bi 70 tu dibi koi thakise. Hoile bi 60 dise. Acha. Inia hoina ahise. Acha. To Bata Junction koise bole, Bata Junction tu yate ase to. Usore 5 minutes nisna lagibo niki? Na? Hoi, hoi, enika hi ase niki, hoile bi moi khan ke sai kena ki ki tai khan khushi khushi nishina mangi thake poisa aro extra nishina loi thake. Aro jabole ase, etu karne moi khan 100 hoile bi, 60 hoile bi, ene tirai kena hi jaga te pongchi thake. Acha. To mane apni tu jane na najane town trip tu 50 ase koina? Etu najane. Acha. Tai khan la koa khan hi die na, to alop kumti 10 taka khan kumti kuribi na, enia tu koi thake, hoile najane karne na, moi khan enia loi niki etu bhabi ase. Tai khan bi, tai khan la ki banai na ase, etu hi loile he bhal, etu bhabi ase. Acha. Itia apni auto pra ahise, apni tu kote pra ahise na? Moi Bokajan pra ahise. Bokajan. Acha. To auto fare tu kiman loi ase driver tu? 100 loi ase. Nagaland gate pra yate tak. Nagaland gate mane yate? Hoi, hoi. Acha. To apni tu eku ine town trip tu 50 ase, hoile bi apni eku koa nai? Town trip tu najane, moi 100 koi ase, to 100 di ase. Acha. Acha, yate auto driver ase. Bokajan yate Nagaland gate pra yate NST station te eta tai pongchi na ase, 100 dise koise. Town trip tu kiman loi apni khan? Ami khan normal ene town trip tu 50 ase na. To jam bishi thaka pora ami khan tu ghurai ghurai kena ahibo lage, to 100 loi ase ami khan. Acha. Mane 50 tu traffic jam laga dam? Nai, ghurai kena ahibo lage, traffic jam bi thake na, ami khan tu 50 dise koile ami khan loss hoi jai. Passenger laga face sai na apni khan mangi? Nai, nai, khushi khushi tu mangibole naparibo. Ene normal jam nathakise koile kiba problem nathakisile, ene 50 pora ami khan aram pora ase. Acha. Dimapur te jam nathaka laga jaga kuti ase? Jam to ene morning time te jam nathake, etu time te to ami khan 50, 40 bi ahi jai, eku nohoi. Acha. Mane passenger khan extra charge nalobo koile pujur apni khan la auto te jabo lage. Etu to kotha nai na. To jam laga naam loi na apni khan ena extra charge kurise koile kineka public khan kineka etu apni khan la auto te bi jabo paribo? Etu kotha nohoi o. Ami khan bi auto chalai ase, jam 1 ghonta nishina jam te bohi jaise yate. To 1 ghonta jam te boha piche te ami khan bi olop faida to hobo lage na. Acha. To faida tu passenger khan la tu kineka kuri dibo? Tai khan bi ekilote bohi ase, traffic jam te bohi ase. Tai khan bi kam thakibo, office te jabole time te aro deri hoi jabo. To traffic jam ke blame kuribo na kun ke blame kuri dibo apni? Etu to ami ki kobo, ami ekta auto wala ase to, etu ami to iman to najano na. Acha. To mane apni tu, apni laga hisab te tu Dimapur te tu traffic jam nathakibo lage, town trip 50 lobo karne. Jam to town ase, city ase, jam to ene hobole ase. To itya tu apni tu extra loi loise, kineka kuribo etu? Jam tam nathakise hoile ami khan 50 pura ponchai de. Hoile bi jam ase, ghurai kena ahibo lage. To sidha rasta to ahibole naparibo apuni. Ghurai kena ahibo lagibo. To Dimapur te tu sidha rasta tu napa hoi jabo. Apni bi auto chola tu chari dile bhal hobo niki? Eneka extra loi na manu la mon bia kura pra tu. Nai, manu la passenger khushi pora di ase, ami tu manu la keneka mon bia kurise. Dimapur te eku rate fix nai, manu la face hisab te, ene mangi na kiman dibo, etu hisab te ja laga ase, ground reality. Acha, uncle, apni ene Dimapur te bira time te, ene auto fare khan tu kiman nisna di thake apni? 120, 120. Hoi. Acha. Kintu etu khushi khushi mote dalali kura ase to. Manu sai kena na. Kunba dhon manu nishina hoile double mangai. Aru kunba dukhiya manu hoile rate te loi. Acha. Enka kuri thake. Acha. Dalali bishi ase. Auto bhara, auto ula to bishi dalali ase. Dakaiti khan ase. Acha, acha. Kunba to sidha sidhi mangai, kunba bishi dalali ase. Acha. Etu jani kena dhuribo lage. Public sufficient thakibole karone. Etu thik, enka hoile town eku dikdar nai. Kintu dalali hoile etu pura jekra kuri thake. Bishi tense. Acha. Dimapur te ahina auto te birai na kiman bar nisna auto driver ke apni ine muk lagise? Etu to tar kam to nohua para jabardasti mangaile dubar tinbar lat bi mari khai. Kintu sidha sidhi hoile sidha sidhi di kena jabole de, etu he ase to. Mane council authorities hoile bi ekta rate tu fix kuri dibo lage. Oi, oi, oi. Town control, DMC khan thik fix kuri kena berabole dibo lage. Nohole dalali hoile dhuri kena police te pitibo lage. Ohomia khan, miya khan bishi dalali ase. Etu para town letera hoi. Etu ase. Thank you. Etia rail gate la opposite te auto laga business bishi bhal ase koise. Etu karne driver ke bi hudi sabo. Ene 6, 7 hoise koile yate para Dobinala tak jabole kile 70, 80 mange apni khan? 6, 7 te tu naloi to. Nai. Moikhan to 6, 7 te no entry khuli jai. Etu time te 50 hoi town trip to. Town trip to. Hoile bi ene alop sam hoise koile apni khan extra charge loi jai to na. Moikhan rati te nachalai. Nai, yate apni khan etu 10 baji tak thake aro. Moikhan rati la driver alag ase, din la driver alag ase. Hoi. To yate para ene City Tower jabo koile kiman lobo? Town trip juntu rate ase, etu 50. Town trip tu 50 ase hoile bi ene traffic jam la kiman charge kore? Ketiaba ene tahan nijor passenger bi jani kene ketiaba 70, 80 ene bi de. Acha. Mane apni namangi na passengers khan para traffic jam ase, 60 lobi, 70 lobi ena de. Nijor bi koi kene loi jai. Traffic jam hua nimite apni khan ke 20, 30 rupees extra dia tu first time ase Nagaland te. Etu na, besi bhag jabole nabisare na jam te na. Etu para tahan bi upai nai, taratari thake na, etu para tahan bi di de. Emergency thaka tu. Auto driver khan extra namange, passengers khan para de naki? Hoi, khushi para tai khan he diye. Tai khan khushi para diye. Dimapur te bhal manu bishi ase naki? Hoi, bishi bhal manu ase. Acha, etu karne apni khan bi fare tu khushi khushi mangibo pare na? Hoi. Apni khan dikha nisna manu bishi bhal ase, etu karne tai khan khushi khushi rate tu lobo pari ase koa. Itya tai para koi dise to. Itya ekta shocking news ase. Moi bi first time Dimapur te ahina passengers khan traffic jam hua hoi jaise koile tai khan auto driver khan ke extra diye. Etu koi ase, hosa ase na nai, etu tu apni khan he janibo. Hoile bi life te kunba apni khan ke namangi na poisa extra dibo niki? Etu tu ketia bi nohoi, etu tu misa ase. Hoile bi ground reality tu eneka ase, excuses khan bishi ase. Rasta bia hua nimite, traffic jam hua nimite extra poisa bishi lua laga yate Dimapur te eneka hoi. Public khan aware nathakile, concerned authorities khan etu nasaise koile, moikhan ke eneka tukai na sob bishi khabole ase. Apni khan la osor para etia kiman misa koise, apni khan etu dikhi paise, aro dusra jaga te bi moikhan jai na apni khan ke aro ground reality tu dikhai dibo. Dimapur te auto fare laga tu eku fix nai. Eneka randomly auto driver khan para kiman mangi ase, etu hisab te moikhan jai ase. Etu tu line laga ase niki? Etu tu line auto ase na? Apni khan tu kote para ase na? 4 Mile para. 4 Mile para yate aha tu kiman loi ekjon ke? Passenger to 50 50 ase niki? Hoi. 4 Mile para yate aha tu 50. Rate hisab te tu 40 ase, nohoi? Diesel auto te alag ase aru petrol te alag ase. Petrol te 50 ase, diesel te 40 ase. Eneka ase? Aji moi first jani ase etu tu. Yate para bi eneka ase. 50 ase, 4 Mile to 50 ase. Thik ase, auto bi diesel la thake, petrol la thake, to tai laga petrol ase koise, etu karne tai 50 charge kuri ase. Etu line auto ase. To etia auto laga opor te bi etia moikhan ekta notun janibo pari ase, diesel laga dam alag, petrol laga dam alag. Mane etia tu rate fix kura tu diesel laga hisab te nohoile bi petrol laga hisab te fix kuri na ase na nai? Etia tak to moi aji first time etu tu huni ase. Hoile bi Dimapur District Auto Drivers Union para fix kura tu yate rail gate para 4 Mile puncha tak tu 40 rupees laga etu rate di na ase. To etia tai la tu petrol ase koise, etu karne 50 rupees ase. Thik ase, tai khan auto driver khan para ki koise, etu he apni khan ke janai di ase. Hoile bi main concern tu yate ekta fixed rate nai Dimapur te auto driver, auto laga fare tu. Kot kot te hoile bi, line auto hoile bi, na hoile bi town trip laga bi, moikhan etia apni khan driver khan laga mukh para hunia tu sob randomly tai khan traffic laga naam te lobo, kunba khan tu rasta ghura laga hisab te etu dam fix kurina jai ase. 50 rupees town trip laga tu bishi komti huni pai ase. To ground reality tu apni khan jani ase, public khan laga opor te bi hobo, aro concerned authorities bi etu ekta fixed rate nabanaise koile eneka he randomly moikhan la Dimapur city tu auto drivers khan para dominate kuri kena eneka public khan tu eku nakoi na khushi khushi laga rate te jai thakibo. Moi Adonai with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.